So oen dwi yn gofalu am y llwyfan sydd tu nôl i ni wan, llwyfan hwb Cymraeg dros y tridiau sydd wedi bod an. Mae wedi bod yn hygol i ddweud gwir, mae pobl wedi bod yn mynd a dŵad, mae'n ganol y dre dydy. So mae pobl yn naturiol dod mewn, gwybod i fita, mae bwyd arbennig o dda ar gael yn cefn yma fyd. So mae'n cool jyst gweld bandiau dod mewn fyd, gael peint gyda blaen, eistedd lawr, chili allan. Mae wedi bod yn wych dros y tridiau diwethaf yma, achos dwi wedi cael llwythi o amrywiaeth o artistiaid dod mewn. Dwi wedi cael Crwma, Lewis ac yn y blaen. Dwi wedi chwarae yma, so hwnna'n really cool. Ond hefyd yn y nos, dwi wedi bod yn cael artistiaid o'r byd, ffocws Wales gwyl rhyngwladol. Dwi'n meddwl bod y hwb Cymraeg yn rili arddangos hynna. Gafon ni Maya Cahunen o'r Ffindir yn canu yn ei iaith ei hun fyd, so hwnna'n really cool. Dwi'n meddwl bod yna'n allweddol. Dwi'n meddwl bod rhaid i ti gael rhyw fath o canolbwynt mewn ffordd sy'n cysylltu yr wyl yma Wrecsam sy'n dangos artistau Cymraeg, ond hefyd sy'n cysylltu bandiau dros y byd hefyd. Dwi'n meddwl bod hwb Cymraeg wedi llwyddo i wneud hynna, dwi'n meddwl. Ti'n gallu plethu bob dim at ei gilydd. Ond mae wedi bod yn wych. Lle da i ddod, dwi'n meddwl.